BJP, IPFT, ailai twi sarphunibo baksa, ban thipunibo baksa. Jokhon sorkar phaimani sathe sathe nukba, bulaithai, tuklaithai, erokom sudu kelengari, jate o jaga daria tongya hinoi chini Maharaja Tipra Motha dario somosto chini ani naioi cherok okora rokno somostono chwng wansugwi salaiba, erokom bai chwng tongwi phemlok jagwi. National party bai tongwi chwng aro wngya. Regional party wngkha chini ancholi party, jeta je bithainibo binmago, santainibo sanmago chwng. International party bai jodi chwng tongkhlai, thansa khlaioi, je kunu chair o baksa baksa aswk phapung, kunu jibono kok thaisa thainibo sanani bo sujur rwnaya. Aske jodi sanani jodi nwng thangoi hinkhlai, nono chair darini bohiskar khlai rw hwnai nwng. Party ni doro dumni nwng jatini bagwi nwng korok samalaiya, nwng party ai party bokbai thwngjak phapung nwngwi ma tongnai. Obtwi jemtwi jate chwng oino oino step dari nok naidi, ancholi party se sob somoi jatini bagwi samung tangmago, unnayonni bagwi khobor samago, jate chwng chini Maharaja ancholi party thik, tokhon tabuk IPFT bai chini Tipra Motha jokhon supporter khlaioi, i Tripura rajyono ADC no komoroi thani naimani, o bini sathe sathe chini Maharaja phaimani, chini durgo, bhagyo gam, jate chini ADC je khlai paphung chwng, i 2021 dare chwng tubui manai, ta kha belaidi, ta wansukdi, je khlai phung mannai, MNA si tongo, kha udur mudur tangdi, jate aro kisa jara nake para para khe sadi bul branti jeta tongnai rokno mon kara wngdi, sthir wngdi, jono onek jon hino ujang waisa, ujang waisa, si korok ya. Jinis ta wngkha bongni samung je party samung tangni rwngya, bo bai kaisa chwng tongya. Je chini Maharaja kammani bini muktwi phola khumbar pennai hinwi joto sio bono wansukdi, obo se chini kok bai, obo bai. Chwng takhuk bukhuk jotto chwng mon usuka khlai tongdi, jate chini April masi 6 tarikh o chini vote wngnai, chini ADC vote 10 tarikh dari o chini result rwnai, result rwphuni nok jotto wansulaidi, mwnwiwi tongdi, emne phaina ADC. Iswrno sagwi chwng dakti Tripura land manthwk.